Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Uyu munsi murabona yuko twagiye ahantu bashinze ipoto ry'amatara, ni muri komine Giteranyi ku mutumba wa Mihigo, aho bigaragara yuko aya matara azoba afise akamaro kanini cane. Nk'uko twari dusanzwe muri iyi komine yacu ata matara arimwo, murabona yuko bizoba ari iterambere ridasanzwe, aho izi nyubakwa zose mubona ngaha zizoba zishobora kuba zoronka umuyagankuba zikoresha mu bikorwa vya misi yose, haba mu kuboneshereza amazu canke se mu gukora ibindi bikorwa nko bikenera umuyagankuba, yaba internet ibafasha mu bikorwa vyabo vya misi yose. Rero birasaba yuko nk'urwaruka natwe tuzoca turonkeramwo akaryo ko kugira ngo ahanini nk'urwaruka turashobora kuzoca ruronka imigambi rukora ijanye n'iyo muyagankuba, nko gushiraho ibintu bikoresha umuyagankuba. Mw'ico gihe iterambere ryiyongera cane muri iyi komine yacu, ndetse no ku mutumba wacu, aho ata muntu azovuga ngo yagize ikibazo c'uko ata muyagankuba uhari. Rero tukaba dushima cane ko bizoba biriko biragenda kose, ko bizotuma iterambere ryiyongera. Rero novuga yuko abanyagihugu bavyishimira cane, kuko babona yuko aya mazu yabo, ibikorwa vyabo biziyongera. Mbese urwaruka rworwo ruvuga yuko rwiteguye narwo nyene kuca rukora imigambi, nko kuzana amasekretariya, urabona asaba umuyagankuba ukwiye. Rero iterambere murumva yuko rizoba ryiza cane mu gihe aya mapoto bashinze amaze kujako intsinga, bagakora umuyagankuba. Nk'inzu urabona yuko nayo nyene yari ari nziza cane gose, mu gihe iyo birimwo vyankenerwa igashiramwo nka connexion wifi, ko zisaba umuyagankuba ukwiye, amatara ugasanga nta kibazo, n'abakoresha amamashini ordinateur, arizo mashini nyabwonko, bakabikoresha ataco binona bijanye n'umuriro. Rero bakunzi bacu, nk'uko tuzokomeza kubereka ibitandukanye, murabona yuko iterambere rizoba ari ryiza cane. Komeza mubane natwe mugira share, subscribe na comment. Turabakunda cane, murakoze.